Bini gua. Nggak tahu. Iya. Ya. Ini adalah sebuah sultan.